Бярозкі абнімаюцца з дубамі, як з хлопцамі дзяўчаты ля сяла. Бярозкі абнімаюцца з дубамі. Стану на грыбі, гляну на хату, сэрцам адчую, што вінавата. Рэдка ў госці сюды залятаю, за мітуснёю дом забываю. Матулечка ідзе насустрач, на галаве мой падарунак хустка. Бясчутным жалем душа мая рвецца, плача матуля і разам смяецца. Бясчутным жалем душа мая рвецца, плача матуля і разам смяецца. Стану на грыбі, гляну на хату, сэрцам адчую, што вінавата. Рэдка ў госці сюды залятаю, за мітуснёю дом забываю. Пойдзем, мая міла, ой, пойдзем у поле бульбачку капаць. Хочаш, пайду, капаць і не буду, будзеш сам капаць, а я паляжаць. Хочаш, пойдзе, капаць і не будзе, будзеш сам капаць, я на паляжаць. Пойдзем, мая жонка, пойдзем, мая люба, ой, пойдзем у поле гарбузы збіраць. Хочаш, пайду, збіраць і не буду, гарбузы вялікі, шкода чаравікі. Хочаш, пойдзе, збіраць і не будзе, гарбузы вялікі, шкода чаравікі. Пойдзем, мая жонка, ты ж мая каханка, ой, пойдзем у поле буракі рваць. Хочаш, пайду, і рваць і не буду, бо вяліка кічка, а я не вялічка. Хочаш, пойдзе, і рваць і не будзе, бо вяліка кічка, я не вялічка. Пойдзем, мая жонка, мая даражэнька, ой, пойдзем да кума вяселле гуляць. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыць, цераз дзень, цераз два да кума хадзіць. Ой, дай Божа, здаровым пражыць, кожны дзень да кума хадзіць. Вось, я табе заўсёды казаў, на мяне толькі па гаспадарцы і трэба спадзявацца. Добры ўраджай будзе ў наступным годзе. І грыбоў, і грэчкі, і пчолы раіцца будуць. Ці не калядоўшчыкі гэта? Вечар, шчодры вечар. Ці вы спіце, ці ляжыце, ці нас чакаеце. А хто ж вы такія? Ой, мы людзі непростыя, з далёкага краю. Ці добрая гаспадынька, каб нас пачаставаць. Казу вядзём да лета, усіх віншуем. Ежа на стале, хлеб напечаны, але пачастунак па здольнасцях. Зараз що? Матуля у мяне добрая і шчодрая, але за што вас частаваць? Спачатку трэба станцаваць. Малайцы, добра спявалі. Ну што, яшчэ разочак, давайте, калі ласка, мае, падрыхтуйцеся. А ну, наступная песня. Коней, красиво. І каня. Я каня маіць не буду, бо я жонка не твая. Я каня маіць не буду, бо я жонка не твая. Ай, малайцы! Гэта гучна апладысменты вам, якія дзяўчата галасістыя. Купалінка, Купалінка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Ай, вялікі дзякуй. Назар уцек і парасёнка, всю дарогу цалаваў, дома што дзяўчонка. Базар гудзе, сцеражыцеся, людзі, калі цыган не ўкрадзе, жыць ён не будзе. Базар гудзе, чуванеюць кветкі, як убачу ту дзяўчыну, гарыць маё сэрца. Базар гудзе, стопачку стальную, хлопец сватацца ідзе, яго пачастую. Базар гудзе, але ж весяліцца, трэба глянуць у кішэнь, каб не пралічыцца. Базар гудзе, адчыніце брамы, паглядзіце, як ідуць нашы малажавы. Базар гудзе, быба нарадзіла, у цябе не папытаў, сколько капаць хадзіла. Базар гудзе, усяго навалам, Беларусь не прападзе з бульбаю і салам. Дзякуй артыстам Моравскага краю. А ў нядзелю утром рано мать подарки разнесла за помещика седого дочку замуж отдала. За помещика седого дочку замуж отдала. А у помещика седого много денег серебра, а у парнишки молодого только сердце да й душа. А у парнишки молодого только сердце да й душа. Добры дзень, сваточкі, ў хату. Добры дзень, нашы добрыя гаспадары. Вот приехали ж. А чаго ж вы к нам Ну а прыехалі? як жа, усё ж душа мацярынска баліць. Як жа ж там мая дачушка? Як жа ж вы яе сустрэлі? Ой, не хвалюйцеся, усё добра ў нас, усё добра. Рана ўстала наша нявестка. І карову падаіла. Наша. І свіней пакарміла. Наша. І бульбу ў печы сварыла. Не хвалюйцеся. О, але, Працавітая. А дзе яна? А Евгеньевна? Что задушили работу? Задушили, надо. Жанчынкі, ну як свекруха гляне, правда. Жанчынкі, паслухайце, што я вам скажу. А мы зараз заспяваем песню пра жаночую долю. Ох, журба за журбою, а дума за думою, отдала ж мяне маці, да й замуж маладою. Толькі такую. Ой-ой-ой, гляньте, што я наробіш. Так, што ж, то ж Германію бургер. О, бургер германскі, сучасны. О, якую я душу. А гэта якую я на Дзіцятко, Они ж не подошли. дзіцятко. Я.